Prezidente Repúblika José Ramos Horta desloka ona ba Koreia do Sul, hodi partisipa iha Fórum Jeju, ne'ebé ho tema Pás no Prosperiedade. No Prezidente Repúblika sei sai oradór prinsipál iha fórum refere. Durante vizita kortezia iha Koreia do Sul, Xefe Estadu sei hala'o sorumutu ho ninia omólogu Prezidente Koreia Yoon Suk Yeol. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika mós sei hola parte iha jantár ofisiál ne'ebé organiza husi Governadór Provínsia Jeju nian. No Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós sei vizita ba Kuartél Jerál ESC no SK Forage, kompañia rua ne'ebé durante ne'e halo investimentu iha Timor-Leste. Tuir ajenda ne'ebé iha, Prezidente Repúblika mós sei hala'o enkontru ho setór públiku no privadu, hodi husu tulun atu harii eskola téknika vokasionál ba joven timoroan sira. Enkuantu dezde fulan Maiu tinan 2022, Prezidente Repúblika hala'o ona vizita Estadu ba nasaun sira hanesan Indonézia, Austrália, Portugal, Reinu Kamboja, Singapura, inklui mós vizita servisu ba Brazíl, Qatar no Azerbaijan. Entretantu, Xefe Estadu ho ninia komitiva desloka ba Koreia do Sul ho aviaun Aero Dili iha loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. No iha loron 3 fulan Juñu, sei sai husi Seul ba Singapura. No sei fila hikas mai Timor-Leste iha loron 5 fulan Juñu tinan 2023. Reportajen Selfia Nakai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.